Nyob zoo cov niam, cov txiv, thiab tag nrho ib tsoom me kwv tij nkauj muam sawv daws. Ntawm no yog Neeg Lub Neej Entertainment. Muaj ib txoj neej neeg tuaj rau ntawm no. Thaum ub peb nyob rau sab Los Tsuas teb, xyoo 1977 txuas rau xyoo 1978. Thaum lub teb lub chaw ua tsov ua rog xyoo 75 ntawd, tej nom tej tswv, tej neeg khiav nchuav ntws qab teb qaum teb, hnub tuaj ti rau hnub poob, yog nyias yuav huam nyias txoj sia, coj poj niam me nyuam, coj tej niam tej txiv khiav tawm lub teb chaws Los Tsuas tuaj mus rau lub teb chaws vam meej, lub teb chaws dub ncaug. Thaum lub sij hawm ntawd kuv yog ib tug me nyuam hluas nkauj yuav luag nto hluas nkauj ntsim ncua. Kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais hlob. Peb yog cov Hmoob uas lawv hu peb hais tias Hmoob Phuv Nyawj. Peb yog cov Hmoob hnav ris tsho quav npab, ntoo hau phuam paj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd muaj me nyuam tuab tuab, kuv yog tus ntxhais hlob xwb. Kuv niam twb rov qab los tau ib tug me ab mos mos, ces mus ua teb mus dab tsi los kuv txiv yeej coj kuv nrog kuv txiv xwb. Kuv tshuav ib tug niam hluas ces muab tso nrog kuv niam, ces pheej tu kuv niam. Peb nyob rau tej neeg teb chaws, peb twb khiav los mus nyob rau hav zoov hav tsuag uas lawv hu tias peb twb mus ua kiag caub fab lawm. Tsis muaj dab tsi li, kuv txiv ev ib rab phom, ces kuv txiv nqa ib rab hneev. Kuv txiv wb tuaj mus ua teb, muaj tej hnub wb tshaib tshaib plab ces wb tsis muaj dab tsi noj, kuv txiv kuj mus ntov pob tsawb coj los ci xwv qhov tshauv rau wb noj. Wb noj me ntsis mov, thaum ntawd peb tseem muaj mov, wb noj tau me ntsis mov, muab tov xyaw tej nyuag qos ntoo los, tej zaum tov xyaw tej nyuag qos tej ces lam noj xwb, tab sis thaum lub sij hawm ntawd peb kuj tseem noj tau mov, vim hais tias peb tseem nyiag ua tau teb, peb tsis khiav ces peb mus ua caub fab nyob rau hav zoov lawm los peb tseem nyiag ua tau teb me ntsis me ntsis thiab. Muaj ib hnub kuv txiv wb mus ua teb ces wb txawm pom ib tug noog tsaws puag saum lub ntsis xyoob ces kuv txiv hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, koj yog koj niam wb tus me ntxhais hlob es peb nkaum nkaum hav zoov li no los koj yuav tau nrog no kuv paub thiab es koj thiaj li tua tau phom. Kuv hais kuv txiv hais tias, Txiv, es kuv twb tsis tau tua phom dua li ne. Kuv txiv hais tias, Kuv mam qhia koj, kuv mam qhia koj. Tej neeg chaw no ces peb tuaj nkaum li no lawm, tab sis yus kuj tsis paub hais tias thaum twg nws yuav muaj Nyab Laj tuaj nyob rau yus tej chaw uas peb nkaum nkaum no, los yog hais tias yus tsis paub hais tias thaum twg Nyab Laj yuav tuaj li, es kuv qhia koj tua. Peb mus nkaum rau hav zoov hav tsuag lawm, ces peb yeej tseem tua tau nas tau noog, vim hais tias xyoo 77 txuas rau 78 ntawd, lub sij hawm ntawd ces peb kuj tseem tua tau phom. Yog hais tias koj tua rau puag tom tej hav zoov xwb ces kuj tsis tau muaj dab tsi thiab. Koj txhob los tua rau ntawm ze tej zej zog xwb, vim hais tias Nyab Laj tuaj nyob ze rau tej zej zog, tuaj ua khaib nyob kiag zov rau tej zej tej zos. Ces yog koj tua pem tej hav zoov puag tom tej xwb ces lawv txawm hnov phom nrov los lawv kuj ntshai ntshai yus thiab. Ces kuv txiv wb pom tus noog tsaws puag saum lub ntsis xyoob ces kuv txiv txawm qhia kuv hais tias, Koj tua tus noog saud es ib ntsis kuv muab ci wb noj su. Kuv hais kuv txiv tias, Kuv twb tsis paub tua phom ne txiv, es kuv yuav tua li cas? Kuv txiv txawm muab rab phom rau kuv tuav ces kuv txiv hais kuv hais tias, Koj tuav phom mas koj tsom li no na, koj tsom kiag ncaj ncaj qhov no rau puag tim tus noog mas koj pom kiag tus noog. Koj txawm tua lub cev lub taub hau los kav liam, tus noog me me ces koj tua lub cev mas thiaj tau xwb na, koj tua lub taub hau mas tsis raug. Ces thaum lub sij hawm ntawd kuv txiv qhia kuv tua ces kuv txiv fwj kuv, ces kuv txiv kom kuv muab ntiv tes ntxig rau hauv tus qeb phom ces kuv txiv tua. Kuv txiv wb kuj tua tus noog ntawd poob nthav thiab na. Wb tua tau ib tug nyuag noog dub loj tsis tsawv yuav luag luaj niag nquab, ces wb tib phom rau ces poob nthav kis luas rau hauv tsob qab xyoob lawm ces kuv txiv hais kuv hais tias, Poob lawm, koj tua raug lawm es koj nyob no kuv khiav mus khaws ib ntsis, koj muab dob koj muab ci rau wb noj su. Ces kuv txiv mus ib nyuag pliag ces kuv txiv los ces kuv txiv txawm nqa tau tus noog dub ntawd los. Ces kuv txiv coj los txog ces kuv hais kuv txiv tias, Txiv, es kuv tua raug qhov twg na? No kuv txiv hais tias, Koj tua ncaj kawg mas, koj tua tib teg lub hauv siab no, tab sis sab no khim tag lawm ces tseem yuav zoo nkauj. Es koj muab dob es muab tso rau hauv kawm ib ntsis, koj muab ci rau wb noj su. Ces kuv muab tus noog dob na, kuv muab tus noog dob ces kuv txawm dob tau tus noog ces kuv muab tso rau hauv lub kawm ces kuv txiv wb mus ua teb ib chim hnub qaij nroos ces kuv txiv hais kuv tias, Me ntxhais, koj mus muab tus noog coj mus plhov es koj muab coj los ci wb yuav noj mov, tsam no lig lig lawm. Ces kuv mus muab tus noog coj los dob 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 tau ces kuv rauv tau ib lub nyuag cub tawg ciaj luj li luj li ces ntawd mas niag rauv nruab hnub xwb ces kuv txiv txawm thaiv tau ib lub nyuag tsev xuas cov niag tauj vov xwb. Ces kuv plhov plhov tau tus noog ces kuv txawm muab coj los phais, ces kuv muab ci tau kuv txiv wb noj. Ces wb cov mov ces yog ib qho mov xyaw cov qos ntoo na, ib qho mov xyaw cov qos ntoo ces wb noj mov qos ntoo. Ces wb noj tus noog no ntxuag mov tag ces kuv txiv hais rau kuv hais tias, Koj nyob no es ib pliag koj nquag no ces koj mus nthua nroj, ho koj tsis nquag los koj nyob twj ywm no kuv khiav khiav mus nram kwj deg kuv mus ce ob rab dej los tso, ib ntsis tsaus ntuj wb mus tsev, tag kis wb tuaj wb thiaj tau dej haus. Ces kuv txiv txawm nqis rau nram qab teb lawm ces kuv zaum ntawm tsev teb ces kuv txawm khaws rab laug mus nthua nthua nroj ces ib ntsis kuv txiv los kuv txiv kwv tau ob rab dej los ces kuv txiv de ib co nplooj ntses muab ntsaws rau ces kuv txiv muab coj los ib rau hauv tsev. Wb ua teb lub hnub qaij nroos ces kuv txiv los hais kuv tias, Ntxhais, mus wb mus tsev, wb mus tsev, twb hnub twb qaij na ces wb pais. Peb mas peb nkaum tom tej hav zoov xwb tab sis peb pheej nyiag los ua teb me ntsis me ntsis kom peb tau mov noj na, vim tias lub caij no peb tseem nyiag tau los ua li ntawd thiab. Ces kuv txiv sij qhia qhia kuv tua kuv txiv rab phom ces kuv txawj tua lawm. Ces muaj ib hnub ces kuv txiv txawm hais no rau kuv, kuv txiv hais tias, Kuv qhia qhia koj twb txawj tua phom lawm, es yog tias thaum twg wb pom nas pom noog no ces koj tua lawm, koj tua kuv tsis pab koj lawm. Kuv hais rau kuv txiv tias, Es tsam kuv tsis txawj tua thiab kuv tua tsis raug ne? Kuv txiv tias, Tua mas, yog koj tsis tua ces koj tsis paub. Ces kuv txiv wb tuaj mus ua teb ces wb ua teb ib pliag ces txawm ya ib pab noog los mus tsaws kiag rau ntawm peb lub tsev teb sab tod. Cov noog no mas cov noog dub xwb. Ces kuv txiv hais kuv tias, Koj pom cov noog tod los? Xuas rab phom tua. Ces kuv mus txog ces kuv fwj rab phom tsis tshua tau ces kuv tshee tshee ces kuv txiv hais kuv tias, Yog tias rab phom hnyav hnyav no ces koj muab teem ntawm yav cav. Koj teem ntawm yav cav los tau, koj teem ntawm ceg ntoo los tau, koj teem ntawm nkhib ntoo los tau. Es yog muaj cov pob zeb loj los koj teem kiag ntawm cov pob zeb loj, koj zaum zoo koj tua es rab phom thiaj li tsis co co, rau qhov rab phom hnyav hnyav ces koj tseem tsis tau muaj zog fwj. Ces kuv txiv txawm muab rab phom teem kiag rau ntawm yav cav ces kuv txiv tias, Zaum las, koj zaum no koj tsom zoo li kuv qhia koj ces koj tua tib phom xwb na, es kom tau tus noog os no. Ces kuv txawm tsom kiag, zaum peb tug noog ua ke na, ces kuv tua kiag tus no sab ntug sab xis ces tus ntawd yog tus loj zog ces kuv tua kiag tus sab tod. Kuv tib phom pag voog no rau ces tus noog kiv luas lawm ntag lauj. Kiv luas lawm ces kuv sawv tsees ces kuv hais kuv txiv tias, Txiv, raug lawm. Kuv txiv tias, Raug ces mus khaws, mus khaws seb puas yog koj tua raug tiag tiag. Ces kuv txawm muab rab phom tso kiag ntawm yav cav ces kuv txiv los khaws nkaus rab phom. Ces kuv mus kiag rau hauv tsob xyoob ces kuv mus nrhiav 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 ces ua cas poob los khuam ib qho nyuag saum kuv taub hau saud lawm. Ces txawm nyob saud ces kuv pom nws tseem ntxuaj ntxuaj tis ces kuv xawb xawb hauv av tsis muaj dab tsi ces kuv tawm los ces kuv hais kuv txiv tias, Daig saud lawm, kuv muab tsis laib. Kuv txiv tias, Koj puas pom? Kuv tias, Kuv pom kawg, tseem ntxuaj ntxuaj tis tab sis mas poob los daig saum taub hau saud lawm no. Ces kuv txiv txiav kiag tau ib tug nyuag pas luaj ntiv tes ces kuv txiv tias, Nqa tus pas no mus tshum no. Ces kuv txiv cev kiag tus pas rau kuv na ces kuv nkag rov qab rau tsob xyoob ces kuv mus ob nyuag taum xwb ua cas poob nthav los thiab. Ces kuv muab nws zaum nkaus caj dab ces nws tuam tuam ko taw ces nws tuag lawm. Kuv yeej tua raug tab sis mas tib teg ntawm sab hauv siab rau sab tis ces sab tis ntsoog tag ces tus noog tsis tau tuag. Ces kuv nqa los txog ces kuv txiv hais kuv tias, Koj keej kawg, koj tua tau thawj thawj tug noog no poob lawm. Nco ntsoov, koj tua nas tua noog ces koj tua li no na no. Ces kuv txawm hais rau kuv txiv hais tias, Txiv, yog hais tias yus pom Nyab Laj tuaj no yus tua ib yam tua cov noog no los no. Ces kuv txiv txawm ntsia kiag kuv na, kuv txiv ntsia kiag kuv ces kuv txiv ua ntsej muag puas tag ces kuv txiv hais tias, Ua cas koj ho nug kuv li koj? Kuv hais kuv txiv tias, Txiv, koj twb qhia qhia kuv tua tua phom twb tau ntev ntev li no lawm, es kuv xav paub hais tias yog peb niag los ua neeg nkaum hav zoov li no xwb, yog nyob nyob muaj Nyab Laj tuaj los yog tias peb ho ntsib Nyab Laj yuav tua qhov twg Nyab Laj thiaj tuag? Es kuv thiaj nug koj no ces kuv yeej ntsia na, ntsia ces kuv txiv ua ntsej muag puas tag ces kuv txiv txawm teb kuv hais tias, Yog hais tias thaum lub sij hawm ntawd no ces koj tua kiag lub taub hau na, tua kiag lub hauv pliaj. Ho yog koj ntsuas kiag hais tias yog tua lub hauv pliaj yuav tsis raug es tus neeg nyob deb ces koj tua kiag lub cev na, txhob tua tes tua taw os, tua kiag lub cev ntawm hauv siab mas nws thiaj tuag. Ces kuv txiv hais no rau kuv ces kuv txawm ua twj ywm lawm. Ces kuv txiv wb los tsev ces wb los nyob tau ob peb hnub ces kuv niam hais kuv txiv tias, No neb mus ua ua qhov nyuag nplej no es lub caij no nplej twb yuav siav es nplej puas tau zoo hlais no? Yog nplej zoo hlais no ces neb mus xawb xawb neb mus hlais thawj tom nplej los no ua rau peb noj, peb noj noj qos xwb ces peb noj tsis tau qos lawm. Kuv niam hais li ces kuv txiv txawm teb tias, Nplej twb siav thiab mas yog koj xaiv xaiv no ces tau kawg, tab sis mas niag fab fab es no koj yuav tau nruam me ntsis me ntsis xwb no. Ces kuv txiv wb los nyob tau yuav luag ib vas thiv ntxiv thiab na. Ces kuv txiv txawm hais kuv tias, Wb rov qab mus tom teb, wb mus hlais ib co nplej no, peb los nyob li no tsam neeg los nyob coob coob rau tej no ces neeg tuaj muab nyiag lawm thiab. Ces kuv ev kawm ces kuv nqa rab txuas thiab kuv txiv nqa rab hneev thiab kuv txiv rab phom ces kuv txiv wb txawm pais. Hnub ntawd kuv txiv wb mus ces wb mus xaiv xaiv cov siav cov siav ces kuv txiv kuj nruam nruam tau ib kawg thiab na. Wb kuj hlais tau ib kawg nplej cov siav siav uas cov hnab daj daj ntawd lawm, dua li cov mas yeej tseem tsis tau siav tseem ntsuab ntsuab, tab sis cov wb xaiv xaiv nruam wb hlais ntawd ces yeej daj daj lawm, yeej tsis tsheej lub txhuv lawm. Yus twb tev kiag tau, yus nqhis nqhis mov mas yus tev kiag tau mas yus twb muab noj nkij nkhooj nkij nkhooj no twb qab qab mov nplej tshiab kawg. Ces kuv txiv wb nruam nruam tau ib kawg ces kuv txiv hais kuv tias mus wb mus tsev os. Ces wb los tsev ces wb kuj coj los no muab cov nplej zaws ces kuv txiv txawm txua tau ib lub niag dab ntoo, ces kuv txiv txawm muab ib tug niag qws luaj caj npab na ntev ntev ces kuv txiv txawm muab cov niag nplej coj los tuav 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 li uas Nplog thiab Pub Thawj tej tuav no. Peb mas thaum peb me me ces peb kuj pom lawm thiab, tab sis nyias mus nyob nyias hav zoov ntawd ces yus tsuas paub tias ua li ntawd xwb, yus tsis pom lawv ua ntxiv lawm. Ces kuv txiv txawm tuav tuav tau ib dab nplej na ces peb coj los ua noj mas tsw tsw hav ho qab qab kawg, peb txawm noj mov qhuav xwb los yeej qab qab. Peb los nyob hav zoov no ces yeej tua nas tua noog noj, qhov xauv phom tua no mas yog yus nqhis nqhis nqaij es lam tua xwb na. No cov coj sawv daws yog yeej nthe nthe hais tias tsis pub leej twg tua phom, yuav tau tseg peb cov mos txwv, tsis paub tias tsam hnub twg thaum twg hmo twg Nyab Laj yuav tuaj. Es yog tias leej twg ho yuav mus yos hav zoov tej los kom xuas hneev thiab cuab yej cuab ntxiab tej xwb, kom txuag cov mos txwv no ces yeej yog tias lam tua xwb os, yeej tsis tshua xav tua li na. Ces kuv txiv kuj mus cuab tau ib co nas ntsooj muaj li plaub tsib tug diam, cov loj loj kawg qab plab daj rhuv. Ces kuv txiv nqa los txog ces kuv txiv txawm hais kuv tias, Ntxhais, koj muab cov nas no hlawv es kom koj tus niam hluas pab koj tso, muab hlawv muab ob tug ua peb noj, es tseg ob tug es peb tau ua tshais thiab ua hmo tag kis no. Ces wb muab cov nas tseev tseev tau ces muab coj los hau na, muab coj los hau ces tsis muaj dab tsi ces kuv txiv mus tho tau ib lub nyuag plawv tsawb coj los ces kuv txiv tias, Koj muab lub plawv tsawb no tsuav tsuav rau peb lam noj. Ces kuv muab coj los tsuav tsuav rau ces peb noj li ntawd. Peb nyob hav zoov mas peb txom txom nyem kawg na. Yog nej cov tau los ua neeg caub fab es nkaum hav zoov li ntawd los nej yeej paub hais tias nej zoo li cas peb zoo li cas thiab. Kuv txiv wb sij rov qab mus los hlais nplej ces npaj ntawd kuv txiv wb mus txog ntua tom teb xwb na, ces txawm hnov phom loj nrov npoog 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 no rau qhov chaw peb nyob ces kuv txiv hais kuv tias, Tsis yog Nyab Laj tuaj tua tom peb chaw nyob lawm los? No ces kuv hais kuv txiv tias, Txiv, zoo li phom loj nrov tod tuaj. Ces cov phom me los yeej nrov luaj zaj luaj zus tab sis mas zoo li nrov deb deb tuaj, tab sis cov phom loj ces yeej tuaj poob nthav poob nthav rau qhov chaw peb nkaum ntawd ntag. Ces kuv txiv hais kuv tias, Mus wb mus tsev, tshuav koj niam thiab tshuav koj cov niam hluas lawv wb mus tsev no ces kuv txiv wb khiav khiav los ces wb los txog ntua ntawm no Hmoob daim qub teb na, daim qub teb no mas thaum ub zoo li yog ib daim teb pob kws rau Hmoob los yog. Kuv txiv wb los txog ntawd ces kuv txiv txawm hais kuv tias wb txhob khiav taug txoj kev no, txoj kev no mus rau tom peb qhov chaw nkaum tsam no muaj Nyab Laj taug txoj kev no tuaj ces wb txawm nce rau saum lub qaum pob zeb ces wb mam nqis sab tod los mus no ces kuv txiv wb nce rau saum lub qaum pob zeb ces wb nce nto plaws saud xwb ces muaj plaub tug Nyab Laj khiav kiag txoj kev uas kuv txiv hais tias kom wb txhob taug ntawd ntag na. Ces wb tuaj saud wb yeej pom lawv khiav kiag hauv los mus ces lawv khiav nram wb qub qab los mus, ces lawv khiav rau ntais rau tom peb qhov chaw nkaum ces mus txog tod ces phom nrov luaj zaj luag zus lauj, ces kuv txiv wb nkaus nkaus ib hmo twb kaj ntug pom kev dawb vog ces ntsiag to tsis muaj dab tsi li lauj. Ces kuv txiv hais kuv tias, me ntxhais, tsam no twb ntsiag twb yuav kaj ntug li no tsis hnov suab sab li qhov twg li. Koj nyob twj ywm no tso, kuv nqis mus xauj seb koj niam lawv ua li cas lawm. Ces kuv txawm nyob ntawm sab roob ntawd ces kuv txiv nqis mus ces ib nyuag ncua thiab tsis ze thiab na. Ces kuv txiv mus lawm ntev loo ces kuv txiv rov qab los ces kuv txiv hais kuv tias, me ntxhais, tsis pom koj niam lawv tag lawm. Kuv tias, txiv, es cov neeg lawv puas tua neeg? Kuv txiv tias, lawv tua kawg, lawv tua neeg tuag pawg lug thiab cov phom loj raug cov neeg no peb cov tsev nkaum no ces yeej tawg tas li. Tab sis kuv xyuas tag nrho tsis pom koj niam lawv. Ces kuv txawm hais kuv txiv tias, txiv, es yog li tsam Nyab Laj ntes laib lawm ne? Kuv txiv tias, qhov ko kuv tsis paub li na, tab sis mas cov neeg tuag tod tsis pom koj niam lawv. Kuv tias, es yog li peb lub tsev ne? Kuv txiv tias, peb lub tsev los yeej tawg tas lawm thiab, tab sis mas tsis pom koj niam lawv li. Ces kuv niam thiab kuv tus niam hluas yau kuv thiab muaj ib tug nus yau kuv tus niam hluas thiab ho yog tus mos liab uas kuv niam yug thiab no na. Ces peb tug me nyuam nrog kuv niam. Ces kuv yog tus hlob ces kuv txiv thiaj sib coj kuv mus nrog kuv txiv ua teb. Ces kuv hais kuv txiv tias, txiv, es yog li no tsam Nyab Laj coj lawv mus tua tag lawm ne? Kuv txiv tias, thaum phom nrov ntawd thiab lawv tua tua peb qhov chaw nyob ntawd, yog lawv tua ces tua thaum ntawd lawm. Tej zaum lawv coj koj niam lawv mus qhov twg lawm xwb, los yog tias tej zaum koj niam lawv nkaum qhov twg lawm no, wb txhob mus nyob nram tsev teb lawm. Nyab Laj twb paub li no lawm ces wb mus nrhiav chaw nkaum. Ces wb txawm nqis ntawm lub roob no raws tus kwj ha mus txog sab tid ces ua ib sab taw tsua, ces muaj ib tsob vaj khaum loj loj ces kuv txiv wb txawm mus thaiv chaw ces wb txawm mus nyob tim tsob niag ntoo vaj khaum. Wb mus nyob nyob tau ob hnub tsis hnov phom nrov, kuv txiv rov qab los xauj ntawm peb qhov chaw nkaum es peb cov vaj tse ntawd los cov neeg ces nws tuag ces nws nyob nws ntawd yoov ya ntog nqeeg. Ces kuv txiv rov los ces kuv txiv hais tias, tsis pom li os, tsis pom koj niam lawv li, tej zaum Nyab Laj ntes tau koj niam lawv lawm. Ces kuv txiv wb nyob nyob ces kuv hais kuv txiv tias, txiv, yog li no wb yuav mus qhov twg? Kuv txiv hais tias, koj nyob twj ywm no na, es kuv rov qab mus nram chaw nkaum, es kuv yuav mus lawm nram teb, kuv mus xyuas seb puas muaj Nyab Laj nyob nram teb. Ces kuv txiv mus txog rau nram tsev teb ces tsis muaj leej twg lawm. Peb lub tsev teb ces kuv txiv thaiv xuas tauj thaiv xwb ces Nyab Laj tuaj Nyab Laj twb muab hlawv kub hnyiab tag lawm na, lub niag tsev teb me me no na. Rau peb los nkaum ntawd xwb ces peb los nyiag ua teb me ntsis kom txhob tshaib plab xwb, teb yeej me me teb yeej tsis loj thiab ces niag ua hav txiv yeem ces cia li los mus luaj luaj ib qho nyuag ces cia li los cog nplej rau hauv xwb na, yeej tsis tsheej ib daim teb nplej li os. Ces kuv txiv los mus txog lub tsev teb ces kuv txiv txawm mus khawb khawb tau ib thawv mos txwv. Kuv txiv muab tso rau hauv lub thawv ces kuv txiv muab thawv mos txwv na ev los txog ces yog ib co mos txwv ntau ntau. Ces kuv hais kuv txiv tias, txiv, ua cas koj ho tau cov mos txwv no? Kuv txiv tias, cov no twb yog cov kuv muab faus cia tim lub tsev teb. Es kuv hais kuv txiv tias, es ua cas koj ho tau cov mos txwv no? Kuv txiv tias, cov mos txwv no thaum peb los ces kuv yeej ev los, kuv yeej ev los, kuv no ev ob thawv diam, tab sis kuv muab ib thawv zais cia ces kuv muab ib thawv coj los tua tua. Ces poj no wb tsis nyob qhov no lawm es wb yuav mus nrhiav seb koj niam lawv mus rau qhov twg los yog Nyab Laj ntes koj niam lawv mus qhov twg lawm. Kuv txiv hais li rau kuv ces kuv txiv txawm muab thawv mos txwv tso lub kawm ces kuv txiv tias, koj ev las no ces kuv ev kiag ua cas hnyav hnyav ces kuv txiv saib zoj kuv sawv yuav luag tsis tshua taus ces kuv txiv hais kuv tias, yog li no ces muab tso rau kuv lub kawm es kuv mam ev, lub thawv mos txwv hnyav hnyav ces koj ev tsis tshua taus, koj nqa raj dej thiab koj nqa rab hneev es muab rab phom rau kuv no ces Kuv yeej txawj txawj tua kuv txiv rab phom lawm na, kuv txiv qhia qhia kuv, ces kuv twb tua kuv txiv rab phom tau ib xyoos ntau ces kuv twb txawj txawj tua lawm na. Nas mas kuv tsis tau tua tab sis noog ces kuv yeej tua tua rau kuv txiv wb noj lawm. Ces yog tias koj nkaug mos txwv los koj yeej nkaug tau, koj dhos mos txwv rau los koj yeej dhos tau, ces koj tua los koj yeej tua zoo zoo. Kuv hlob zog lawm kuv yuav luag tiav me nyuam hluas nkauj txog tes tiag thiab na. Ces kuv tua tua kuv txiv rab phom ntawd ces kuv twb muaj muaj zog lawm ces kuv fwj tau rab phom zoo zoo lawm. Ces kuv txiv ev thawv mos txwv, kuv txiv nqa rab phom ces kuv txawm nqa kuv txiv rab hneev thiab kuv ev kuv lub kawm ces kuv txiv wb los mus na. Kuv txiv wb los mus ces kuv txiv ua ntej kuv lawv qab ces wb los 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 txog puag pem kev no ces tsis muaj leej twg li na ces hav zoov nkaus xwb, yuav mus ua caub fab li ntawd na. Tej neeg mas peb los nyob rau ntawd los peb twb los tau tsis coob thiab. Kuv tsis nco qab hais tias yog peb los nyob neeg coob npaum li cas na, tab sis cov neeg nram peb lub zos ces ib nrab tsis los ho los ib nrab. Peb los nkaum ntawd ces yog cov neeg uas nyob peb lub zos los xwb na. Ces kuv xav hais tias ntshe tsis coob kiag los ntshe muaj li ntawm 15 16 khub khua thiab os. Ces peb los nyob rau ntawd ces nyab laj tuaj tua, xuas phom los tua thiab nyab laj tuaj tua kiag cov neeg tuag coob coob ib phaum ntawd thiab tsuas yog pawv kuv niam lawv tag lawm xwb ces xyov lawv khiav rau qhov twg lawm los lawv mus qhov twg lawm ces kuv txiv wb los los ces kuv txiv txawm hu hu pog thiab yawg lawv hais tias kom ua siab ua ntsia coj kuv txiv wb mus nrhiav kom tau kuv niam lawv. Yog mus nrhiav tau kuv niam lawv peb mus nyob rau chaw qhov twg no ces mam li pauj pog thiab yawg nkawd no ces kuv txiv wb los los ob peb hnub twg kuv txiv hu pog thiab yawg nkawd ib zaug, ob peb hnub twg hu nkawd ib zaug ces peb los nrhiav nrhiav tsis laib kuv niam thiab kuv cov kwv lawv li na. Ces xyov nyab laj coj lawv mus rau qhov twg li lawm ces wb nrhiav tsis tau li lawm, los xyov yog lawv tuag tas li lawm na. Tab sis cov neeg uas kuv txiv mus saib es ntawm peb qhov chaw nyob ces neeg yeej tuag coob coob kawg, poj niam me nyuam tus laus tus hluas tib si, tab sis tsis pom kuv niam thiab kuv tus niam hluas thiab kuv cov kwv lawv li. Ces kuv txiv wb los lub caij nyoog dhau zuj zus twb yuav tau ib xyoos ces wb los nrhiav tsis tau lawv qhov twg kiag li na. Ces kuv txiv wb los, thaum ntawd ces wb twb los nrog tau ib pab Hmoob lawm, wb twb los nrhiav tau ib pab Hmoob ces wb twb los nrog tau pab Hmoob ntawd nyob lawm ces nug lawv los lawv hais tias lawv tsis paub rau qhov cov Hmoob ntawd mas lawv los los ib qho los thiab ces kuv txiv wb los nrog lawv nyob nyob ces twb yuav tau ib xyoos kiag qhov ntawd. Ces tsis pom li kuv txiv mas niaj hnub quaj, kuv txiv niaj hnub hu pog thiab yawg nkawd. Yog hais txog qhov tias hu pog thiab yawg nkawd es kom nkawd ua siab ua ntsws thiab nkawd pab kom kuv txiv wb mus nrhiav tau kuv niam lawv ces xyov kuv txiv hais kuv txiv puas tsawg zaus li lawm na, los kuv txiv wb yeej mus nrhiav tsis tau li. Vim tias yog koj cia li yuav tawm mus tom zos ces koj yog neeg nyob tom hav zoov ces koj tawm mus lawv yuav paub. Koj tsis tawm mus tom zos, tej neeg hav zoov ntawd kuv txiv wb twb muab xyuas tag twb nrhiav tsis tau. Txawm hais tias nyob tom tej hav zoov los ntshe lawv yuav tuag mus li lawm rau qhov tias tsis muaj dab tsi noj. Ho lawv txawm tsis nyob hav zoov, lawv txawm nyob tom zos, nyab laj ntes tau lawv los nyob tom zos lawm los kuv txiv wb twb los tsis tau tom zos ces wb yeej los tsis laib li na. Ces ua ntu zus lub sij hawm dhau zuj zus tuaj mus kuv twb nto kiag hluas nkauj lawm. Kuv twb nto kiag hluas nkauj lawm ces kuv txiv rov qab los yuav tau ib tug niam na. Kuv txiv wb los nrog pab Hmoob ntawd nyob nyob ces muaj ib tug niam, tus niam ntawd mas yog tus niam poj ntsuam thiab. Hais tias lawv los ua caub fab nyob li ntawd ces nyab laj tua tau nws tus txiv lawm no na. Ces nws muaj ob tug me nyuam me me thiab nws tseem hluas hluas kawg thiab, nws tseem hluas zog kuv niam thiab na. Ces nws muaj ob tug me nyuam me me thiab ces kuv txiv wb los nyob nyob no ces kuv txiv wb los yeej txom txom nyem ho lawv pab niam tub no los txom txom nyem, leej twg los yeej txom nyem tag li. Rau qhov peb ua neeg nyob tom hav zoov ces nrhiav ib hnub noj ib hnub xwb. Ces kuv txiv kuj mus nrog nws hais lus tham tham ces kuv txiv ho cia li yuav nws. Ces yuav kiag tau tus niam yau tshiab tshiab ntawd ces tus niam yau ntawd yog ib tug niam hluas hluas thiab muaj ob tug me nyuam me me aiv. Ob tug me nyuam twb txawj txawj mus kev twb txawj hais lus lawm tab sis me me aiv. Ces yuav kiag tus ntawd los ua kuv niam ces peb txawm nrog pab Hmoob ntawd nyob nyob, peb ib sij khiav mus rau ib qho, khiav mus rau ib qho, peb twb nyob tau ntshe muaj ob lub xyoos. Ces twb tawm plaws rau xyoo 1980, twb yog ntxees rau 81 ntawd ces kuv txiv hais tias cov neeg pheej ua theem los Thaib teb los es peb yuav tiv tauj lawv tso, peb yuav khiav los Thaib teb no ces kuv txiv thiab cov coj nyob hauv, cov neeg uas peb los nyob hauv, cov coj hauv peb cov pawg neeg ntawd lawv thiaj mus tiv tauj tau ib pob txhij los Thaib teb los. Ces lawv hais tias yog lawv los tos peb, peb tsis muaj nyiaj them lawv no ces lawv yuav tos cov muaj nyiaj ua ntej tso no. Ces kuv txiv hais tias nim no nej los tos peb, nyiaj ces peb tsis muaj los tab sis peb muaj li cas los peb yuav muab li ntawd thiab na. Ces lawv los txog ces lawv txawm los tos peb na, tos peb ces peb los txog puag nram kev ces peb los hla ib tug me nyuam dej ces thaum peb los txog ntawm tus me nyuam dej ntawd ces peb txawm so ntawd, kuv niam tshiab thiab ob tug me nyuam ces peb txawm so ntawd ces kuv tus me nyuam kwv nws txawm hais tias nws yuav mus tawm rooj no ces kuv txiv hais kuv tias tej no yog niag hav zoov xwb ces no koj coj nws tawm rooj, es tawm rooj tsuag tsuag es koj coj nws rov qab los, nws me me ces tsam nws tawm rooj ces nws ho mus rau tom tej lawm ces peb nrhiav tsis tau. Kuv txiv hais li no rau kuv. Ces kuv txawm coj nws tawm rooj ces nws mus tawm rooj tag ces nws los ces kuv tuav nws txhais tes ces wb txawm nce kiag ib lub nyuag pob zeb ntshe luaj lub niag khawb teeb xwb as. Ces kuv muab nws rub ces nws tsuj kiag lub pob zeb nws dhau plaws tod ces kuv tsuj kiag lub pob zeb ces lub pob zeb ntog kiag na, lub pob zeb ntog kiag ces kuv xaub xuav rau ntais hauv qab ke ces muaj ib tug xyoob qhuav hau hlais, hlais kiag kuv lub pob taws ntawd rau ntawm kuv lub caj dab taw ces los ntshav. Ces peb los txog ntawd ces cov ua thij ntawd lawv maj maj ces lawv los mus no ces kuv txiv hais tias xyoob hlais kuv txhais ko taw los los ntshav lawm, kom tos ib me ntsis tso no ces Hmoob hais li no rau peb, Hmoob hais tias peb tsis tos li lawm rau tias peb los ces peb zais zais hneev thiab peb nkag tej hav zoov no xwb tsam nyab laj caum qab, ces mus ces peb mus no ces kuv txiv hais kuv hais tias koj mus puas tau? Kuv tias mob mob kawg li, mam mam deeg no ces kuv txiv txawm dua tau ib daim khaub hlab coj los qhwv rau, ces kuv niam tshiab mus de tau ib co nplooj coj los sub sov so ces nws txawm xuas rab riam tsoo tsuag tsuag qhwv kiag rau thiab. Ces peb los ces peb los los txog tus me nyuam dej ces txawm tsis hais tias yog tus dej ces nrhiav chaw hla zoo zoo thiab ho. Kuv twb ho loj loj kuv twb nto kiag me nyuam hluas nkauj lawm ces kuv txiv muab ob tug me nyuam kwv no ev dhau plaws dej sab tid ces kuv niam kwm dej tsuag tsuag lawv qab mus ces tshuav kuv, ces kuv cia li kwm dej kiag lawv qab ces peb los los ib tav su ces ua cas mob mob kuv txhais ko taw los kuv ntsia kuv txhais ko taw o txham txham dej o ces kuv mus tsis taus li lawm. Ces thaum ntawd ces o nce los rau saum kuv lub plab hlaub rau lub pob hauv caug ces kuv mus tsis taus kev li lawm na. Ces peb los los ces cov ua thij cem cem hais tias kuv los tsis taus lawm, kuv sab ko taw nws txham dej lawm ces kom muab tso tseg no ces kuv txiv tsis kam. Ces los los ib chim ces lawv cem cem kuv txiv lawv tias yog koj tsis kam muab koj tus ntxhais tso tseg ces peb tso koj tseg thiab no ces ua ua ib chim ces kuv txiv kam. Kuv txiv kam ces kuv niam ho tsis kam ne, tus niam no mas yog tus niam tshiab, peb los nrog lawv nyob ces kuv txiv mam los yuav tus niam hluas hluas na. Ces kuv niam tsis kam thiab lauj, kuv niam tias nws twb loj loj li no los es koj muab nws tso tseg rau tej niag hav zoov no es nws ho yuav ua li cas nyob? Tej niag no peb los lawm ces yeej tsis muaj leej twg lawv qab los li. Nyab Laj tuaj txog los nws yog ib tug me nyuam hluas nkauj ces ntshe Nyab Laj yeej yuav tsis hlub nws li ces tsis kam li ntag, nyob ces peb sawv daws nyob, mus ces sawv daws mus no ces cov ua thij cem cem na, cov ua thij cem cem ces kuv txiv txawm muab kuv niam rub kiag, kuv niam quaj quaj ces kuv niam hais kuv tias me ntxhais, kuv los ua koj ib zaug niam, pab no ces peb yuav sib ncaim qhov no, mob mob koj txhais ko taw koj mus tsis taus thiab koj ua rau no ces koj zaum no nawb mog no ces kuv niam thau kiag tau kuv niam pob mov na, kuv niam thau kiag tau kuv niam pob mov, pob mov no ntau, kuv niam yeej ntim rau peb sawv daws noj tab sis mas kuv niam muab kiag pob mov rau kuv ces muab tso ntawd rau kuv ces kuv quaj quaj ces kuv niam lawv los mus lawm. Ces kuv txiv cem cem kuv niam tias tsuag tsuag na, lawv twb dua ntej rau pug pem lawm no, tsuag tsuag ib ntsis tsaus ntuj ces wb mus caum tsis tau lawv. Ces kuv zaum ntawd ces kuv ua rau no ces kuv nqhis nqhis dej ces kuv niam muab lub raj dej rau kuv, kuv niam tias koj nqhis nqhis dej no ces koj ua npaws lawm es koj mam mam haus na, koj txhob haus ntau ntau, koj haus me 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 xwb kom koj txhob qhuav qhuav qa. Es kuv hais kuv niam tias aws no tab sis kuv yeej tsis muaj zog li na, kuv de ncauj mus qhuav qhawv ho kuv ua rau no kawg. Kuv niam muab tau ib daim nyuag pam khaub khaub hlab tso tseg rau kuv thiab. Kuv niam twb los los lawm ib chim kuv niam rov qab los diaj diaj kuv. Kuv niam hais kuv hais tias koj puas zoo me ntsis os? Koj zoo me ntsis no ces sawv es kuv ev koj wb mus. Kuv rua muag ntsia ua cas yog kuv niam tshiab na, nws rov qab los tsa tsa kuv. Ces kuv hnov tsis tsawv xwb ces kuv ua zaum no ces kuv rov qab tsaug zog lawm. Ces nws mus lawm ces nws mus mus ib me chim ces nws khiav khiav rov qab los ces nws los diaj diaj kuv nws hais tias, Me ntxhais, koj puas zoo me ntsis os? Yog koj zoo me ntsis thiab koj mus tau kev no ces los kuv ev koj wb mus. Kuv rua muag ntsia ua cas yog kuv niam tshiab thiab. Ces kuv niam tshiab hais kuv hais tias, Koj mus puas tau es los kuv ev koj wb mus? Ces thaum kuv hnov kiag es kuv ntsia kuv niam no ces kuv rov qab tsaug zog kiag lawm, ces kuv tsis hnov li na. Ces ib me chim kuv niam rov qab khiav khiav los tsa tsa kuv, kuv niam hais kuv tias, Koj puas hnov? Koj puas hnov kuv thiab koj puas mus tau kev? Yog koj mus tau kev no ces kuv ev koj wb mus. Kuv rua muag ntsia ces rov qab yog kuv niam thiab na. Tab sis kuv looj hlias ces kuv rov qab tsaug zog kiag lawm. Ces thaum kuv niam los diaj kuv peb zaug no ces kuv niam twb muab kuv ev peb ntus kev thiab na. Thaum kuv niam los diaj kiag kuv no ces kuv hnov kiag xwb ces kuv niam twb muab kuv ev los ib ncau kev kuv niam muab kuv tso tseg ntawd. Ces kuv niam twb mus lawm, mus mus ib me chim ces kuv niam rov qab los ces thaum kuv hnov ces kuv niam los muab kuv diaj diaj ntawd ces kuv niam twb rov qab muab kuv ev ib ntus kev ntxiv thiab no na. Ces kuv niam ua li ces kuv txiv cem cem kuv niam ces kuv niam hais rau kuv hais tias, Koj txiv cem cem kuv, cov Hmoob los cem cem thiab, es lawv hais tias yog kuv pheej ua li no ces lawv muab kuv tso tseg no ces tej zaum kuv mus ces kuv tsis los ev koj lawm os. Ces kuv txawm nyob ntawd lawm na, kuv txawm nyob ntawd lawm ces ua cas ib pliag kuv hnov rov qab los diaj diaj kuv hais tias, Koj puas hnov kuv? Koj mus puas tau kev? Kuv rua muag ntsia ua cas yog kuv txiv na, tsis yog kuv niam lawm, yog kuv txiv. Ces kuv hais tias, Txiv, mob mob kuv ko taw li, kuv ua zaum no kuv mus tsis tau. Ces kuv txiv hais no rau kuv na, kuv txiv hais tias, Yog li no ces kuv muab kuv rab phom rau koj nawb mog. Rab phom no yog kuv rab tab sis kuv nrog cov ua thim lawm ces lawv muaj phom thiab, kuv mam kom lawv muab ib rab phom ntxiv kuv. Rab no ces yog koj rab, muab rab no rau koj ua luag. Ces kuv txiv txawm ntsaws tau ib co mos txwv rau hauv rab phom thiab kuv txiv muab tau 10 lub mos txwv khi rau daim khaub hlab ces kuv txiv muab coj los khi rau ntawm kuv lub duav na. Ces kuv pw pw ib hmos kaj ntug, ces kuv hnov tsis tsawv ces kuv ntsia kuv sab ko taw os, tab sis mas kuv hnov tsis tsawv. Ces kuv muab dej coj los haus ces kuv muab kuv niam qhov mov coj los noj, qhov mov twb tsw dej tsis tsawv tab sis tseem zoo noj. Ces kuv muab daim khaub hlab uas kuv txiv khi rau kuv lub duav daws coj los saib ces muaj 10 lub mos txwv nyob hauv. Ces kuv muab kuv txiv rab phom dawj coj los saib ces kuv txiv ntsaws rab phom puv nkaus mos txwv rau hauv thiab. Ces kuv txiv muab rab phom tso tseg kuv ces kuv los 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 ib me chim ces kuv los tsis tau ces kuv quaj quaj tu tu siab ces kuv twb muab rab phom nta kiag. Ces kuv muab rab phom nta kiag rau kuv ces kuv twb kiag rau kuv lub hauv pliaj. Ua cas kuv cev tes mus kuv qeb tsis tau tus qeb lawm. Kuv muab tshem kiag, kuv tuav nkaus rau tus qeb phom. Kuv rov qab muab rab phom twb kiag kuv lub hauv pliaj, kuv cev tes tsis cuag tus qeb phom lawm. Kuv muab rab phom tshem kiag, kuv tuav nkaus rau tus qeb phom. Ces kuv ua tsis laib ces kuv txawm muab rab phom taws kiag kuv lub hauv pliaj ces kuv xuas kiag tus ntiv taws, tus ntiv taw xoo. Kuv muab rab phom taws kiag kuv lub hauv pliaj ces kuv xuas tus ntiv taw xoo ntxig kiag rab phom ua cas tsis haum, tsis haum ces kuv ntxig tsis laib rau tus qeb phom. Ces kuv ua cas los tsis tau, ua cas tsis tau ces cas kuv pom kuv niam khiav khiav los na. Kuv niam no yog niam tshiab, twb mus tau ib hnub ib hmos tab sis kuv niam khiav khiav rov qab los. Kuv niam los txog kuv niam hais tias, Me ntxhais, koj ua dab tsi li koj? Kuv hais tias, Mob mob kuv li, kuv mus tsis tau ces no kuv muab kuv tua pov tseg es kuv tsis mus, ua ib siab tuag kav liam. Kuv niam hais tias, Txhob ua li koj es los kuv ev koj. Ces kuv sawv tsees ces mob mob kuv sab ceg ces kuv niam muab kuv ev na, kuv niam muab kuv ev ev, kuv niam khiav ib sab ib sab nrog ces los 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 yuav luag txog lawv qhov chaw so ces kuv niam muab kuv tso kiag ntawd. Ces kuv rov qab looj hlias lawm ces kuv niam los mus lawm. Kuv niam pheej rov qab los ev kuv ib ntus ib ntus ib ntus li ntawd na. Ces yog hais tias thaum kuv muab rab phom taws rau kuv lub hauv pliaj kuv txhais tes qeb tau rab phom ces kuv twb tua kuv thaum ntawd lawm, tab sis kuv txhais tes qeb tsis laib rab phom. Ces peb los los ces kuv niam txawm los pom ib tsob ntoo, tsob ntoo no mas nws ua ua ceg ho cov nplooj loj loj luaj nkaus ib xib, cov nplooj ntev ntev na. Ces kuv niam txawm los zuag tau ib co nplooj ces kuv niam muab coj los xwv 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 ces kuv niam muab tsoo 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 ces kuv txiv hais kuv niam tias, tus nplooj koj yog nplooj dab tsi thiab koj tsoo ua dab tsi no? Ces kuv niam hais tias, kuv tsoo coj mus qhwv me ntxhais txhais ko taw. Kuv txiv tias peb twb los ib hnub hmo no lawm, nws nyob deb deb lawm. Ces kuv txiv cem cem kuv niam ces kuv niam hais tias koj puas nrog kuv mus? Koj tsis mus ces nyob no peb tseem so no ces nim no kuv khiav khiav mus muab qhov no qhwv rau kuv tus ntxhais txhais ko taw tso no ces kuv txiv tias yog li nws nyob qhov twg? Kuv niam txawm tias nws nyob nrad. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd khiav khiav los na, los txog ces kuv txiv los muab kuv diaj diaj, kuv txiv quaj quaj ces kuv txiv hais kuv tias, me ntxhais, koj twb los txog no los no ces kuv niam teb rau kuv txiv hais tias, koj txiv, peb los so ib zaug twg ces kuv yeej khiav mus ev nws los ib zaug. Peb so ib zaug twg kuv khiav mus ev nws los ib zaug, kuv ev nws los tso qhov no no ces kuv txiv quaj quaj na, kuv txiv quaj quaj ces kuv niam muab cov nplooj no qhwv kuv sab ko taw. Kuv niam qhwv ob zaug, ces tau kiag ob hnub ces kuv mus taus kev lawm na, lub qhov nqaij nqawm kiag lawm. Yog kuv txhob tsuj dej ces tej zaum twb tsis voos, tab sis kuv tsuj dej ces thiaj voos, ces thiaj ua rau kuv ua rau no li ntawd. Ces kuv twb mus taus kev kiag lawm ces kuv niam hais kuv tias, koj puas mus taus kev? Kuv tias mus taus tsis tsawg lawm. Rau qhov thaum ntawd ces kuv yuav tawm rooj ces kuv twb mus taus, ces kuv niam hais kuv tias los kuv ev koj. Ces kuv lam muab kuv lub xub ntiag khuam kiag kuv niam xwb tab sis kuv niam muab kuv ev kiag. Ces kuv niam ev kuv ces kuv niam khiav ib sab ib sab nrog ces kuv niam ev wb los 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 tawm plaws rau ntawm cov Hmoob na, cov Hmoob uas no cov ua thim lawv coj nrog kuv niam thiab kuv txiv peb thiab cov ua thim. Ces lawv hais tias, tus ntxhais koj, peb twb muab tso tseg deb deb lawm, ua cas koj tseem mus ev tau los no? Ces kuv niam thiaj li hais tias peb los so ib zaug twg kuv mus ev los, rau qhov nws yog kuv tus ntxhais kuv tsis xav muab nws tso tseg rau tej hav zoov no. No ces Hmoob hais tias, yog li no nws puas mus taus kev? Kuv tias kuv mus taus lawm. Ces muaj ib tug yawg pab coj ntawm cov ua thim ntawd txawm hais kuv tias, yog li koj mus kiag peb ntsia saib koj mus puas tau taus kev, yog koj mus taus kev lawm no ces peb twb so tau ntev lawm ces peb yuav mus. Ces kuv txawm mus kev ncig yees rau nws saib ces nws tias koj mus taus mas es peb maj mam mus. Ces peb los los ces lawv coj peb los txog dej na, lawv coj peb los txog dej ces peb los nkaum nkaum ib hmo ces kaj ntug ces lawv mus xauj tsis muaj dab tsi, tsis muaj nplog tsis muaj dab tsi. Ces ua cas hnov hais lus lauj, twb hais tias tsis muaj nplog tsis muaj leej twg li no ua cas hnov hais lus ces xauj na ua cas yog ob niam tub nplog. Ob niam tub nplog tuaj ntaus ntaus ntses taug dej, peb nkaum twb ywm ces ob niam tub nplog no los mus dhau lawm ces rov qab yuav luag tsaus ntuj ces lawv thiaj kom peb txiav cov xyoob thiab muab cov plab yas coj los tshuab rau peb. Cov plab yas lawv ev tim Thaib los mas lawv muag kim kim kawg na. Cov tsis muaj nyiaj yuav lawv plab yas ces txiav xyoob coj los puag yus, cov muaj nyiaj yuav plab yas ces yuav plab yas. Ces peb tsis muaj nyiaj ces kuv txiv txiav xyoob rau peb. Ces peb ua luam dej ces tus coj ntawm cov ua thim los ntawd nws txawm thau tau hauv nws lub hnab ces nws thau tau ib lub plab yas los ces nws muab coj los tshuab kiag, lub plab yas ntawd zoo lub niag log lub fais. Nws muab coj los tshuab kiag tau ces nws txawm nqa kiag los rau kuv, nws hais tias, no mob mob koj txhais ko taw es tsam tus xyoob ces koj laj laj puag thiab koj tuam tsis tau dej ces muab lub no rau koj no. Ces nws txawm muab looj kiag kuv na, muab looj kiag kuv txij nkaus qhov tso ces nws hais tias koj xuas ob sab tes ua no koj txhob dawm koj ob sab tes li os, es koj mam mam tuam thiab mam khi hlua ib tug mam mam cab ib tug no. Ces nws hais rau kuv txiv hais tias kuv muab txoj hlua no khi koj tus ntxhais lub plab yas na, es koj yog txiv ces koj yog tus cab nws thiab cab koj cov poj niam me nyuam, es peb mam ho cab koj thiab no. Ces peb sib cab sib cab li ntawd ces peb los dhau rau tim sab tim Thaib ces peb los nkaum nkaum tim Thaib kaj ntug ces cov tas npluaj Thaib tuaj coob coob ces lawv thiaj coj peb los rau tom lub yeej thoj nam tawg rog. Ces peb los nyob rau tod nyob nyob ces xyoo 82 ntawd peb thiaj li txiav txim siab tias peb yuav ua npe tuaj mus txawv teb chaws no ces kuv txiv thiaj mus ua npe ces tau npe rau peb ces peb tuaj tau rau Amelikas no. Ces peb txawm tuaj nyob rau teb chaws no ces ntawm kuv niam thiab kuv cov nus thiab kuv tus niam hluas los ces yeej tsis hnov moo tsis pom ntab ntws los mus txog rau tej hnub niaj hnub no li na. Ces peb yeej tiv tauj tsis tau li. Tom qab no lub teb chaws sawv daws twb mus mus rau sab Los Tsuas teb los tiv tauj rov qab mus rau dab laug lawv, rau cov kwv tij tim ub, cov neej tsa tim ub los yeej tsis pom kuv niam thiab kuv tus niam hluas thiab tus nus thiab tus niam hluas nkauj ntxawm ntawd tawm qhov twg li. Ces nyob rau lub ntiaj teb no xav hais tias tej zaum lawv yeej tuag tag lawm los yog tias Nyab Laj coj lawv mus rau qhov twg ces lawv mus nyob rau tej qhov chaw uas no cov neej tsa los tsis paub ho cov kwv tij los tsis paub. Ces niaj hnub no yeej tsis hnov kuv niam lawv moo li lawm. Es kuv niam tshiab uas ev kuv taug kev ntawd ces niaj hnub no yog kuv niam na. Es thaum nws los yuav kuv txiv ces nws yeej hluas hluas kawg, yog tsis yuav yus ntsia ces nws hlob yus tsis ntau xwb, nws hnub nyoog mos mos ces nws cia li yuav nws tus txiv ces no lawv mus ua cuab fab ces Nyab Laj tua tau nws tus txiv lawm ces peb ho los caum tau lawv ces kuv niam lawv ho poob xyov mus rau qhov twg lawm ces kuv txiv ho mus tham tham nws, kuv txiv ho cia li yuav nws los ua kuv niam. Muab tham txog nws hlub hlub yus kawg, lawv so ib zaug twg nws khiav los ev kuv ib ncua kev. Lawv muab kuv diaj diaj kuv hnov tsis tsawv tsis tsawv ces kuv rov qab looj hlias ces thaum ntawd thiaj thaum nws ev kuv los mus lawm. Es yog tsis muaj kuv niam no niaj hnub no ntshe kuv twb tsis ciaj ua neeg os. Es ua tsaug rau kuv niam, koj tsis yog tus yug kuv los koj hlub kuv tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj no kuv niam. Es hnub no kuv txiv neb txawm laus laus lawm los kuv lam yog ib tug ntxhais xwb, kuv yeej hlub hlub kuv txiv neb kawg na. Es ua tsaug rau thaum peb khiav khiav cuab fab los nyob hav zoov hav tsuag, kuv xuas rab phom taw taw kuv lub hauv pliaj es kuv ho ncav tsis cuag tus qeb phom, es ua ua koj los nug nug kuv, ces kuv hnov tsis tsawv tsis tsawv rua muag yog koj xwb ces kuv rov qab looj hlias lawm. Koj muab kuv ev ev los txog, caum kiag tau lawv koj de de tshuaj taug kev qhwv qhwv kuv kom tau zoo kiag. Es kuv yeej nco ntsoov hais tias koj tsis yog tus niam yug kuv los koj yog kuv niam no na. Es ua tsaug rau kuv niam, ua tsaug rau koj na tus txiv ntxawm. Kuv muab txoj neej neeg no tuaj tham tham rau koj, koj muab tham tham rau saum koj tshooj channel hais tias peb ua neeg cuab fab txom nyem npaum li cas. Thaum yus yuav ciaj yuav tuag, yus txov kiag yus txoj sia los yus yeej txov tsis tau. Es ntshe lub ntuj daim av yeej tsis pub yus txov yus txoj sia. Twb muab rab phom taw kiag lub hauv pliaj los txhais tes tseem ncav tsis cuag tus qeb phom. Es muab txhais tes mus tua kiag tau tus qeb phom ces rab phom twb ncav tsis cuag yus lub hauv pliaj lawm. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau koj na. Ua tsaug rau koj thiab tus niam tsev. Ua tsaug rau kuv cov fan thiab ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem ua siab ntev nrog kuv mloog mloog txoj neej neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus no. Yog hais tias nej nyiam kuv cov neej neeg dab neeg sab sij huam nyob rau hauv Neeg Lub Neej Entertainment, nej ho tuaj muab share mus, ho tuaj pab subscribe rau kuv, muab coj mus share rau nej tej Facebook los xa rau nej tej ntsuab cov ze, nej tej phooj tej ywg, kom lawv ho tau mloog kuv Neeg Lub Neej Entertainment channel no thiab. Ua tsaug ib zaug ntxiv rau tus muab txoj neej neeg no tuaj rau kuv tham. Koj yog ib tug poj niam los yog ib tug ntxhais muaj hmoo kawg nkaus nyob hav zoov hav tsuag, koj niam tshiab tseem khiav los muab koj ev ib ncua ib ncua kev lub caij lawv so, de tshuaj taug kev tshuav, coj los qhwv koj txhais ko taw kom koj zoo koj mus tau kev. Nws yog ib tug niam, nws tsis yog tus yug koj los nws hlub npaum nkaus nws yog tus yug koj, vim nws hlub koj txiv, vim koj txiv hlub nws, hlub nws cov me nyuam, ces nws hlub koj txiv ces nws yuav hlub koj, nws thiaj muab koj ev ev ib ncua kev dhau ib ncua kev, coom koj txhais ko taw zoo kiag. Es ua tsaug rau koj txoj neej neeg dab neeg no ib zaug ntxiv thiab nawb, es peb mam ho sib ntsib dua.